Thome mushumo washu nga hymn number 14 kha Phalaphala. Hymn number 14. Amen. Asivaleni amehlo sithole umthandazo. Egameni lakho Baba nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Siyakubonga kakhulu Thixo wami Nkosi. Usenzele kahle wahamba nathi izolo waze wabuya nathi namhlanje. Sihambise kahle sonke kahle Nkosi yami. Saze safikela lapha endaweni yakho Msindisi. Ngakho ke sesingenile enkonzweni yasekuseni Nkosi. Baba sibika konke okuza kulandela ezandleni zakho. Busisa konke okuza kulandela izaziso nakho konke Msindisi wami. Sishiya konke egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Amen. Haleluya. Haleluya. Ha khensa mixo wa kahle esikwini ra namuntlha hi veke nkarhi wa tirhipoto ta ntirho wa Xikwembu. Siyabonga kakhulu ekuseni enhle sizakuthola izaziso zikaNkulunkulu. Ripoto yo sungula, vanhu hinkwavo va amukeriwa na ku xowetiwa hi vito ra Hosi ya hina a nga Jesu Kreste. Amen. Isaziso sokuqala abantu bonke bayamukelwa negama lomsindisi wethu uJesu Kristu. Ha khensa ripoto leyi landzelaka a hi khongeriseni ku ya mahlweni ka evhangeli. Isaziso ke sisilandelayo masithandazeleni ukuqhubekela phambili ngokushunyayelwa kwevangeli. Hi nga rivali ku khongerisa muovhasiya muphuresidente wa hina lava hi va rhandzaka eka ripfumelo leri hi nga eka rona hosi Nyathi. Singakhohlwi ukuthandazela ke umholi wethu esimthandayo uReverend Sinyathi. A hi va khongeriseni vona ni va ndyangu wa vona hi minkarhi hinkwayo vazalwana a va rivali. Asimthandazeleni yena kanye nemuli yakhe. Hi khongerisa na bodo hinkwayo. Sithandazele nebhodi yonke. Hi nga rivali vafundhisi ni vatirhi hinkwavo endlwini ya Xikwembu. Singakhohlwi abafundisi nezisebenzi zonke endlini kaNkulunkulu. Paseka! A hi khomeni moya wa Paseka vanhu va Xikwembu. Asibambeni umoya wepaseka bantu kaNkulunkulu. Xitiviso lexi landzelaka loko service leyiwani yi huma vanhu va Chiyombo vathu vo no bva Chiyombo vo ḓaho nga bisi vha khou humbeliwa uri vha ime nga hangei murahu ha dennde. Ye isaziso silandelayo ke abantu bonke abasuka ehlangothini lase bathi ke eChiyombo bonke bayafuneka emva kwetende abaze nebhasi bonke. Xin'wana futhi xitiviso loko service leyiwani yi huma vazalwani hinkwavo hi nga fambi hi nga humeli ehandle loko mi heta ku khongela tlhela mi tshama kwala mi nga tshama kona sweswi loko ku ri na leswi mi ya ku endleni yana mi ya swi endla hi xihatla i siku ra meeting wa vazalwana hinkwavo va ya ra central. Yes, inkonzo leyi mayiphela abazalwane bonke bayacelwa ke ukuthi bahlale khona bangaphumi ngaphandle kokuthi unako ofuna ukukwenza ngaphandle ngokushesha ubuyele phakathi kuno umsebenzi okumele uyenziwe. Ku komberiwa vana vana leswaku ri vatswari a hi tlhogomeleni vana vana va hina va le ku onheni ndhawu leyi hi nga eka yona a hi ndhawu ya hina hi lo yi lomba na swo famba leswi hi nga ta hi swona swin'wana a hi swa hina ku fana na swibazana na timovha vana va faya tibazi ta vanhu leni vana halaya tiyindlwini to wisela kona va teketela tithishu va veka thishu sweswi loko va ya langutisa va kuma leswaku hi tekiwile vatswari a hi tlhogomeleni vana. So ke abazali ke bayacelwa ukuthi sigcine abantwana. Umuzi lo esikuwo siwucelile awona umuzi wethu kumele ugcineke kahle. So ukuze ugcineke kahle ke kucela abazali uba si sigcine abantwana bethu. Sibagcine ngesikhathi zonke sitholakala ukuthi abanye bashaya amabhasi abanye baskrabha izimoto asigcineni abantwana. Haleluya. Xitiviso xi landzelaka a hi yeni eka mintirho leyi hi nga endleriwa yona hi Xikwembu ku sukusela loko hi sungule ntirho lowu hi nga eka wona ntirho wa Paseka. Asizweni ke loko esenzele inkosi kusukisela siqala leyi Paseka. Hina vanhu va 37 lava nga pfuxeleleka emoyeni. Abavuseleleyo bawu 37. Hi va na vanhu vanharhu lava nga hlamuleriwa swikhongelo swa vona. Abathathu baphendulele umthandazo yabo. Ku va na vanhu vambirhi lava nga nyikiwa vutlhari. Ababili banikweke ukuhlakanipha. Ku va na munhu wun'we la nga tshembisiwa leswaku n'wana wa yena u ta hola emavabyini. Kunomuntu omunye othenjiswe ukuthi umntwana wakhe uza kuphola ekuguleni. Ku va na munhu wun'we loyi a nga tshembisiwa leswaku u ta pasa. Omunye uthenjiswe ukuthi uza kuphasa. Munhu wun'we u kombetiwe Jesu. Omunye uboniswe uJesu. Vanhu va ntlhanu va kume vukhethwa ku tshimisiwa mbilu. Bawu-5 bathole ubungcwele. Munhu wun'we i solveriwe ti-problems ta yena. Omunye wacedelwa ke inhlupho zakhe. Munhu wun'we u chuchiwile. Muthi o vhofhololwa. Omunye ke wakhululwa. va nyikiwe muti wa kahle. Ababili banikwe umuzi omuhle. Haleluya! Haleluya! Ha zwino ri khou ya kha mushumo muhulwane we ra itelwa nga Mudzimu. Umsebenzi omkhulu esiwenzelwe yinkosi. Vanhu va 51 va rivaleriwile milandzu ya vona. Born again. Abawu-6 bazelwe ngokusha. Swivutiso swa ntirho wa Xikwembu swi ta yima kwala. Loko na swin'wana hi nga swi rivala hi ta tsundzuxana hi tivisa vanhu nkarhi lowu faneleke. Service leyi landzelaka 1:45. Amen. Izaziso zethu ziphelela khona lapha. Uma kukhona ezinye eziseleyo sizakwaziswa ngesikhathi esifanele. Isevisi elandelayo ikhona no 1:45. Amen. Livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha matsheloni a ḓuvha heḽi. Khensa tintswalo ta Xikwembu mpundzu lowu. Siyabonga-ke umusa kaJehova ngalokhu kuseni, ngalokhu kuhlwa. Siyabonga ngomusa kaJehova. We are so grateful for this wonderful morning that God has given us. Ri tshi livhuwa Paseka ya ṋaṅwaha ha kha ḽa Bungeni, ine ndi Paseka khulwane vhukuma. Paseka ri a zwi ḓivha roṱhe zwa uri i a vhofholola. Hi khensa Paseka ya lembe leri yi nga le ka Bungeni, ha swi tiva hinkwerhu ku ri Paseka ya chucha. We are so grateful for this wonderful Passover that has been held at this place called Bungeni. And we know that the Passover is one outcome, which is salvation or deliverance of people from their sins. Siyabonga-ke ngale Paseka esibe nayo khonapha emzini wakoBungeni, esikwaziyo ukuthi ngePaseka kulomhlola munye ophumelelayo oyenzakalayo ebantwini, okuyikukhululwa kwabantu. Ri a zwi ḓivha zwa uri Paseka i tshimbila nga zwigavha nga zwigavha. Ro i vhona i tshi sogiwa nga Ḽavhuna, ra i vhona i tshi ṱhavhiwa mulovha. Ṋamusi zwino ri khou amba muvhili u tshaloni, ri tshi khou amba vhane vha vha vhudzula vhafu vha tshi khou tshumaedziwa. Ha swi tiva ku Paseka yi famba hi swiphemu hi swiphemu. Hi mi vonile va kha va n'wi humesa, hi mu vona tolo a tlhaviwa. Sweswi hi kha hi vulavula ntsumbu wa yena u le sirheni, mara u le ku chumayeleni lava nga Hades. Manje-ke siyakwazi, sibonile ukuthi iPhasika-ke ihamba ngezigaba ezazimisiwe. Sibone ngoLwesine inkosi ibanjwa, sabona-ke izolo iphanyekwa emthini, beyibethela emthini kuchitheka igazi. Kuthe-ke sekuchithekile igazi lenkosi, yona yaba nomsebenzi wokuyashumayeza labana ababengashunyayezwanga, abafayo ngezikhathi zikaNowa. Yaya khona-le ukuyashumayeza ivangeli lombuso, ukathi umzimba wayo wawusethuneni, kuyisigaba esisibonileyo-ke izolo, sagcina khonapho. Now we know that the Passover is actually done in stages. We saw our Lord being arrested on a Thursday evening. We saw him being taken to the high priest and being subjected to a tribunal, being accused of the things that he had not committed. We saw them taking him to the cross and crucifying him therein. And we saw him shedding his blood on the cross. And after that, he proceeded on to Hades to preach to those that had died during the time of Noah. Whereas he was doing his work there, his body was lying in his state, he was lying in the sepulchre. Kha ri vule Bivhili dzavho line Mateo 27 verse 62. A hi pfuleni Tibibele ta hina ka buku ya Matewu 27 verse 62. Manje-ke sizobala ku-Matthew 27 verse 62. We are going to read from Matthew 27 verse 62. Verse 62. Nga ḽa matshelo ḽo tevhelaho ḽa u ḓilugisela vhuṱambo, vhotshifhe vhahulu na Vhafarisei vha ḓa vhoṱhe ha Pilato. Vha ri, Murena, ro elelwa zwe uḽa mudzia u fhura vhathu a amba a kha ḓi tshila, ndi ḓo vuwa ho fhela maḓuvha mararu. Ndi zwine ra ri laedza uri tshalo tshi lindwe hu vhuye hu swike ḓuvha ḽa vhuraru, uri vhafunziwa vhawe vha sa ḓo ḓa vha mutswa vha kona u vhudza vhathu vha ri, O vuwa vhafuni. Mazwifhi ayo a vho ḓo vhifha a fhira a kale. Pilato a ri, Vhalindi ngevho, tshimbilani ni yo linda nga hune na ḓivha. Vhone vha ya vha tangisa tshalo nga vhalindi, vha kandisa tombo nga luswayo lwavho. Verse 62. Loko ri xa hi siku leri tlhandlamaka ra ku lunghisa, vaprista lavakulu na Vafarisi va hlengeletana eka Pilato va ku, Hosi, ha anakanya leswaku muxisi yeloyi, loko a hanya u te, Ndzi ta pfuka hi siku ra vunharhu. Hikwalaho u nga lerisa leswaku sirha ri languteriwa ku ko ku fika siku ra vunharhu, hikuva kumbe vadyondzisiwa va yena va nga n'wi yiva, va. Va ta ku eka tiko, u pfukile eku feni. Kutani mavunwa walawo kunene ma ta tlurisa lawo rhanga. Pilato a ku eka vona, Mina valanguteri, yanani mi ya langutela hi laha mi swi vonaka ha kona. Kutani va ya va tiyisa ribye hi mfungho wa vona, va veka na valanguteri enyangweni wa sirha. Verse 62. On the next day, which followed the day of preparation, the chief priests and Pharisees gathered together to Pilate, saying, "Sir, we remember while he was still alive how that deceiver said, 'After 3 days I will rise.' Therefore command that the tomb be made secure until the third day, lest his disciples come by night and steal him away and say to the people, 'He has risen from the dead.' So the last deception will be worse than the first." Pilate said to them, You have a guard, go your way, make it as secure as you know how." So they went and made the tomb secure, sealing the stone and setting the guard. Amen. Petro yo thoma ndima ndi ya vhuraru, ndima na ṱhukhu ndi ya 18 ri swike kha 20. 1 Peter 3 from verse 18 through 20. Petro yo sungula chapter 3 verse 18. Chapter, Petro yo thoma chapter 3 verse 18 to 20. Hufha na Kristo o vhuya a fela zwivhi kathihi, o lugaho a fela vha songo lugaho, uri a ri ise ha Mudzimu. Hallelujah. O vhulawa lwa ṋama, o tshidzwa lwa muya. Amen. O ralo o ya yo funza na mimuya i re khothoni ye kale i si tende. Amen. Musi u sa fhela mbilu ha Mudzimu ho lindela maḓuvhani a Noaxe, musi hu tshi khou lugiswa iḽa mbulungelo, ye ya dzhena khayo vha si vhanzhi, ndi uri ṱhoho ṱhanu na ntharu vha tshidzwa vha bva maḓini. Amen. Verse 18. Hikuva na yena Kriste u twisiwile ku vava kan'we hikwalaho ka swidyoho, yena la lulameke ematshan'wini ya lavo homboloka, leswaku a tiva ku hi tisa eka Xikwembu, a va yena la dlayiweke hi tlhelo ra nyama, kambe u hanyisiwile hi moya, lowu a engete a famba ha wona ku ya vitana mimoya leyi ingi yi ri khotsweni, leyi nga ti arisa khale loko Xikwembu xa ha langutele hi ku leha ka mbilu eminkarhini ya Nowa, areka yi ri karhi yi akiwa, leyi vanhu va nga ri vangani, va ntlhanu na vanharhu, va ponisiweke ha yona ematini. 1 Peter 3 verse 18. For Christ also suffered once for sin, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but made alive by the Spirit, by whom also he went and preached to the spirits in prison, who formerly were disobedient. But when once the divine long-suffering waited in the days of Noah, while the ark was being prepared, in which a few, that is eight souls, were saved through water. Amen. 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 Ri khou livhuwa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Mulovha ro guma muna wa mupfumi a tshi khou ya kha Pilato a humbela mutumbu wa Jesu. Ha khensa mpundzu lowu tiro tolo hetele hi kha yi vona munhu loyi a fumeke a ri karhi a ya ka Pilato a ya kombela ntsumbu wa Yesu. Manje-ke siyabonga abantu bakaThixo, sigcineke izolo ntambama sibona-ke esinye isicebi esasingumlandeli kaJesu sisiya kuPilato ukuthi siyecela umzimba wenkosi ukuthi siwufake siwubeke ethuneni laso. Now we are very grateful, people of God. We left last night here when we saw one of the disciples of the Lord Jesus Christ going to Pontius Pilate to actually ask for the body of the Lord so that he could actually lay him in his own sepulchre. Ra pfa zwa uri hoyu Yosefa wa Arimathia o vha o dzumbama o ḓi dzumba a sa ngo bvela khagala, mara heḽi ḓuvha ḽa musi khosi yo no nembelela kha tshifhambano u a ḓibveledza Hallelujah. uri a vhonale khagala. Amen. O humbela mutumbu wa Jesu uri a yo u swiṱa zwavhuḓi. O fa lufu lwa vhusiwana, lufu lwa tshengelo, mara u khou yo swiṱa lufu, lufu lwa mupfumi. Hallelujah. Now we see Joseph of Arimathea, who was a secret disciple of the Lord Jesus. But on this day and at this occasion, he came out in the open and went to Pilate. and asked for the Lord to take his body from the cross and put him in his own sepulchre or at the burial ground that he had prepared. He came out forthwith. He died as a common man, as a common criminal. But by the grace of God, he was actually buried with the rich. He was buried with the royalty because he belonged to the royal family. Manje ke sibonile izolo omunye owayengumfundi kaJesu Kristu no uJoseph wase-Arimathea waye esenza elandela uJesu engabonakali sobala, kodwa lithe selifikile leli langa waziveza sobala, waya kuPilato waqunga isibindi wayacela umzimba wenkosi ukuthi awuthathe awubeke ethuneni ayezilungisele lona. Siyayibona inkosi uJesu Kristu isifa njengomuntu makhaza, njengomuntu nje ongatsho lutho, kodwa nxa singcwatshwa ingcwatshwa okwesikhosini ngokuba yena eyinkosi yamakhosi. Hi swi vonile kumbe hi swi twitolo ku ri Yosefa lowu a ri Mathiya na yena a ri mudyondzisi wa Yesu, loyi a fambaka a tumbelini, loyi a fambaka a nga lavi ku humela rivaleni, loyi a fambaka a nga lavi ku vanhu va swi tiva ku na yena i mudyondzisiwa wa Yesu. Mara xihlamariso hi lexi, loko se a vona Yesu a file a xihambanweni, ivi a ti humesela rivaleni, ivi a tiyisa mbilu a ya ka Pilato a ya kombela ntshungu wa Yesu. Yesu lo a nga fa ku fa ka xisiwana, mara se loko a ya lahliwa, Josefa u ya kombela ntshungu wa Yesu ku a ya ku lahla ku lahliwa ka lava fuweke. Muṅwe munna khoyu a no pfi Nikodima na ene o khou sendela uri a yo swiṱa khosi. Ndi vha ri ḓo zwi humbula zwavhuḓi zwa uri Nikodima o dodoma ya Yesu vhusiku a tshi ri mufunzi ri vhudze. Haleluya. Zwino khoyu u khou vhonala na ene u khou nyaga u swiṱa khosi ya mahosi. Haleluya. Now we see another great miracle. Here is Nicodemus, the disciple, the Pharisee who went to Jesus by night and they said, Lord, we know that thou art come from God. And he was told what he had to do by the Lord Jesus Christ and was born again. Amen. But when he saw that the Lord was actually now having been crucified, he also went to go and take that body to give it a decent burial. Now, siyabona abantu bakaThixo nangu Nico uDidmas owahambayo wakamba ebusuku esiyakhuluma noJesu Kristu ukuthi siyakwazi Nkosi ukuthi uvela kuThixo. uJesu wasemtshela-ke wathi Nikodimo, nxa umuntu engazalwa ngokwaphezulu angeke ubone umbuso kaThixo. uNikodima wacela-ke wathola ukuzalwa kutsha. Kuthe sokufikile lesi sikhathi sokuthi inkosi ibekwe ethuneni sibulewe nayo nanguyana vumbululu uyabonakala ekubekweni kwenkosi. Hi lowu n'wana n'wanuna va ngo i Nikodima. Nikodima hi loyi a nga ya ka Yesu na vusiku a n'wi byela ku Rabi, ha swi tiva ku munhu loyi a humaka ka Xikwembu, ivi Xikwembu xi n'wi byela mhaka ya ku rivaliwa ka swidyoho. Na yena loko a vona ku Yesu se u file, na yena wa humelela, u lava ku va na voko eku lahliweni ka Jesu. Amen. Ro zwi vhona zwa uri mbulungo ya Jesu yo itiwa nga u ṱavhanya. Mulovha ri tshi khou tshimbila nga zwigavha nga zwigavha. 9 o'clock o vha khou vhambiwa, 12 o'clock swiswi ḽi tshi khou ḓa, 3 o'clock a khou ṋekedza muya wawe. U tea u ya tshaloni i sathu tsha ya 6 ngauri sabatha i thoma nga 6. Zwino fanela u ya swiṱwa hu tshi khou itelwa ra songo khakhisa sabatha ngei. Ya itiwa nga u ṱavhanya uri vha mu vhekanye ngei. Vhanna vhavhili vha dzhenelela kha u mu vhulunga. Haleluya. Iri musi zwo no itea ngo to ralo, namusi hune ra khou yo thoma hone ndi hafha nga matsheloni. Haleluya. Manje siyabona-ke bantu bakaMlimu ukuthi ukwenziwa kwezinto zakhona kwayenziwa ngokuhleleka nangokushesha. Sambona nangu bembeka uJesu, bemthatha bemhamba naye eGolgotha. Kwathi befike eGolgotha ngo-9 o'clock, baze bemfakile esiphambanweni, kwachaya kwaze kwafika u-12 o'clock emini, kwaba nobumnyama izwe lonke, kwaba nobumnyama owokuthi umuntu wayengaboni lapho ame khona. Kuthe-ke ngesikhathi sika-3 o'clock emini, inkosi yabizelela ngelizwi elikhulu, wathi sovuleya sokuphelele. Inkosi yayiyeka umoya wayo, yahamba kwaphela. Nanka amadoda amabili, izulu selifakile ezinhliziyweni zabo ukuthi bayobeka inkosi ethuneni. Nampo sebesiyacela-ke lo mzimba ukuthi bayowubeka, ngokuba bagijimela isikhathi lapho ukuthi ngo-6 o'clock isabatha liyaqala, akumelanga liphazanyiswe. Umsebenzi kumele wenziwe ngesikhathi, uthi uphuthume uphele. Manje yilona lolo hlelo esilubonileyo-ke lusenziwa izolo. Manje nanku dukuduku namhla siqalisa-ke kwelinye ihlandla, sibone ukuthi kuyini okwalandelayo lokho kwakwenziwe izolo. We now see the schedule of the cross of Calvary. They arrested the Lord Jesus Christ. They tried him. They took him to the cross. At 9 o'clock, he was on the cross. He was hanging in there on the cross. Up to 12 o'clock midnight, when there was darkness all over the world, that people could hardly see where they were standing. And at 3 o'clock in the afternoon, he cried with a loud voice, and he said, "It is finished." He had accomplished what the Father had ordained him to do. And we now see two people that God had inspired in their hearts going to take the body of the Lord Jesus, that they could give him a decent burial. Everything was done according to time, because they didn't want 6 o'clock of the evening to actually arrive before they actually finished everything, in case they were going to infringe on the rules and regulations pertaining to Sabbath. So everything had to be done on time. Now they had finished that. And today we've been ushered. We are going to hear what happened the day following. Ntirho wa xihambano hi vonile wu kha wu famba hi nkarhi lowu a wu vekiweke hi swiphemu leswi a swi vekiweke, wu famba hi ku hatlisa. Hi mi vonile va kha va n'wi yisa ka Pilato, mi vonile a kha ya tengisiwa, hi mi vonile tolo hi 9 o'clock a vambiwa exihambanweni. Hi 12 o'clock a hi 12 o'clock ku va na xinyami tiko hinkwaro. Hi 3 o'clock hi mutwi a kha huwelela, a kha nyiketa moya. Hi swi vonile ndzhenga va kha va ya vavanuna vambirhi va humelela va ya kombela ntshungu wa yena. Swilo swa kona a swi kha swi famba hi ku hatlisa, hi mhaka ya ku hi 6 o'clock a ku fanele ku sungula sabata. Se a va lava ku mu lahla ku nga se sungula sabata. Va vonile vanuna vambirhi va ya kombela ntshungu wa Yesu, va mu lahla tolo. Hi ya tlela a ri sirheni, a va mu lahlile. Sweswi hi sungula sweswi na nampundzu. Amen. Heḽi ḓuvha ṋamusi ḽa Sabatha. Leri siku namuntlha ra sabata. Today, a day of the Sabbath. Namhla ilanga leSabatha. Matthew 27 verse 62. Amen. Amen. Mateo 27 verse 62. Matthew 27, 62 verse. Verse 62. Yes. Nga ḽa matshelo ḽo tevhelaho ḽa u ḓilugisela vhuṱambo, vhotshifhe vhahulu na vhafarisei vha ḓa vhoṱhe ha Pilato. Amen. Amen. Loko ri xa hi siku leri tlhandlamaka ra ku lunghisa, vaprista lavakulu na vafarisi va hlengeletana eka Pilato va ku: On the next day, which followed the day of preparation, the chief priests and Pharisees gathered together to Pilate. Haleluya. Ke vhathu vhafarisei vha dzia vivho, vha khou hangwa u ya hune vha kuvhangana hone, vha khou ya khosi, vha khou ya muvhusi. Nga ḽa matshelo ḽo tevhelaho ḽa u ḓilugisela vhuṱambo, vhotshifhe vhahulu na vhafarisei vha ḓa vhoṱhe ha Pilato. Namba-ke abakhulu bebandla, abafarisi laba-ke, okwakumele ukuthi ngesabatha bakhambe bawenza umsebenzi wesabatha. Lapho kumele ukuthi kuhlanganwe khona, kodwa ngenxa yomona owawukubo sebekhohliwe okumele ukuthi bakwenze okulotshiweyo okomthetho. Nampo sebebonakala bekuPilate, kabasekho endaweni okumele babe khona, sebekhona emthethwandaba kuPilate. Now we see these Pharisees. They knew where they had to meet on a Sabbath. They knew the procedures and the proceedings of the fast of the Sabbath. But because of the jealousy that had actually made them to offer the Lord to be crucified, they have forgotten the place where they have to go. Now they are gathered unto Pilate. What are they doing there? Hi lava vaprista lavakulu, vanhu lava timbilu ta vona a ti tele mona. Hi mhaka ya mona lowu tele timbilu, hi lava va rivala, va rivala ku landzela nawu wa vona, va rivala ku ya lava faneleke ku va ya hlengeletana kona. Hi lava va rivele se va hlengeletana ka Pilato. Amen. Vho hangwa u ya hune vha khou kuvhangana hone. Va rivele ku ya lava fanele va hlengeletana kona. Ukuthi asebekhohliwe lapho kumele ukuthi bayehlangana khona. They have forgotten where they are supposed to actually be gathering. Vha khou ya kha khosi na phuraphura dzavho na zwoṱhe dziyunifomo dzavho, vha khou livha khosi. Va ya ka hosi va mbele na mpahla ya vona leyi a va fanele va yi ambala ku ya laha va hlengeletana kona. Now look at these people. They are dressed in full regalia that pertained to the priesthood on the day of Sabbath. But they have forgotten to go to the right place, to the right venue. They are actually gathering themselves to Pilate. Nampa abantu abapristi sebehlomile, sebegqokile okwesipristi, izigqoko zobuprista okumele zigqokwe nxa besiya enkonzweni, kodwa nampo sebesiya kuPilate. Vho hangwa. Va rivele. Sebekhohliwe. They have forgotten. Yes, na sabatha ya tshi ṱhonifhiwa nga maanḓa, ane a pfuka ḓuvha ḽa sabatha nga mulayo wavho wa kambiwa, mara ṋamusi vha khou pfuka vhone vhaṋe, vha khou ya khosi. Sabatha a xi ri xilo lexi hloniphiwaka swinene. Loko munhu swo endleka a tlula nawu wa sabatha, a dlayiwa, mara namuntlha se vona va rivele, hi vona lava tlulaka nawu, se va ya ka Pilato. Now, Sabbath was a sacred day. It was a day that was honored to the full kill. It was honored in such a manner that if you transgressed or if you profaned the Sabbath, you were actually sentenced to be stoned to death. But look at them. Despite that knowledge, despite that zeal and desire to keep the Sabbath, but because of the jealousy, they are now going to the wrong place, but dressed for properly for the Sabbath. Bantu bakaThixo, isabatha lalihlonitshwa. Isabatha lali ukuthi nxa ungaliphika, ungayenzi okuhle kwesabatha, wawukhandwa ngamatshe uze ufe. Kodwa khangelani, bantu bakaThixo, abantu abalaziyo isabatha, abantu abaliqakathekisayo isabatha, kodwa nanku phela sebesiya endaweni engasiyo. 63. Verse 63. Yes. Vha ri, Murena, ro elelwa zwe uḽa mudzia u fhura vhathu amba a kha ḓi tshila ri, ndi ḓo vuwa ho fhela maḓuvha mararu. Hey. Va ku, hosi, ha anakanya leswaku muxisi yaloyi loko a hanya u te, ndzi ta pfuka hi siku ra vunharhu. Saying, sir, we remember when he was still alive, how that deceiver said, after 3 days I will arise. Vha ri murena, vha vho rabela khosi, vho hangwa muvhumbi wavho. Vha vho swika kha khosi, vha ri, murena, ro elelwa. Zwa sumba zwori mbiluni dzavho zwi khou ṱanziela zwa uri sabatha yo vhulaiwa, yo fhela, a i tsha tshila, a i tsha tevhedzwa, a ri tsha sedza khayo. Halleluya. Va ya ka hosi, ve ri hosi, se va khongela hosi, ve ri ha anakanya, ku komba ku timbilini ta vona a swi tele leswi a nga swi vula ku ni ta pfuka hi siku ra vunharhu, ene a swi hlamusela timbilini ta vona ku se sabatha i dlayiwile. Manje khangelani, bantu. Bantu bakaThixo, nampa laba bantu abapristi laba bayakhamba elangeni lephase lesabatha, baye enkosini, baya kumbusi, bakhuluma amagama okumele akhulunywe kuThixo. Bathi, "Nkosi, siyakhumbula ukuthi lwana umkhohlise saphila." Bayakhuluma, umzwangedwa wabo uyabatshela ukuthi isabatha lele kade silikhonza seliphelile. Uyabatshela phakathi, kodwa bayakukhuluma bakuzwisisi ukuthi sokuphelile okwesabatha, isabatha seligulubele. Yikho phela besendaweni engasiyo ngelanga lesabatha, bengasasenzi okwesabatha ngoba okwesabatha sokudlulile. Now, people of God, look at these people that were actually saying they keep the Sabbath. Consciously, their inner being told them that everything that pertained to Sabbath was null and void. It was null and void and of no effect to those that would have kept it and to those that were hearing about it. Look at the salutation that they are giving to this king. They are saying, "Say," with all honor and due respect. But that word of saying, "Say," should have been ushered in the temple on the Sabbath day. But now they are transferring that honor and they're giving it to the king to show implicitly that they know subconsciously, in their conscious, in their mind, that this Sabbath is finished, is useless. Sabatha ya vhukuma yo bvelela kha tshifhambano. Yesu wa Nazareta. Sabatha ya ntiyiso i humelerile exihambanweni, Jesu Kristu wa Nazareta. Manje-ke isabatha uqobo, bantu bakaThixo, nansi sivela eGolgotha, isabatha lethu elinguJesu esamcatshelwa yena, sokulisabatha lethu. Now the true Sabbath is ushered in. The old has passed away. Our Sabbath starts from the cross. Our Sabbath is Jesus Christ, who was crucified. Ane muthu a muwana u awela. Ane muthu a muwana zwithu zwi a ṱuwa. Ane muthu a muwana malwadze awe. Jesu wa Nazareta. Loko munhu a mu kumeke wa nyikiwa ku rhula, loko munhu a mu kumeke wa rivaleriwa swidyoho, loko munhu a kume Jesu na mavabyi ma hela. Manje-ke bantu bakaThixo, isabatha la likhuluma ukuphunyuzwa or ukuphumula kwabantu okwakumele bakuthole. Manje siyabonga, nanti isabatha lethu eselicatshelwa lona, isabatha liletha ukuphumula, liletha ukuphumula emphefumulweni, ngokuba umuntu nxa sethethelelwe izono unokuphumula komphefumulo. Nxa umuntu sethethelelwe izono unokuphumula emkhuhlaneni. Isabatha lethu uJesu esamcatshelwayo. Now the day of the Sabbath day, it was a day that was meant to people to rest. The Sabbath meant resting of people. Now we thank God because we have got our new Sabbath, our day of rest that makes us to rest from all sinful practices, that makes us to rest from all illnesses. It is the Lord Jesus who was crucified. 64. Verse 64. Yes. Ndi zwine ra ri laedza uri tshalo tshi lindwe hu vhuye u swike ḓuvha ḽa vhuraru. Glory to God. Vhafunziwa vhawe vha sa ḓo ḓa vha mutswa vha kona u vhudza vhathu vha ri o vuwa vhafuni, mazwifhi ayo a vho ḓo vhifha a fhira kale. Hikwalaho u nga lerisa leswaku sirha ri languteriwa ku ko ku fika siku ra vunharhu, hikuva kumbe vadyondzisiwa va yena va nga n'wi yiva va ta ku ka eka tiko u pfukile ekufeni, kutani mavunwa walawo kunene ma ta tlurisela wo rhanga. Therefore command that the tomb be made secure until the third day, lest his disciples come by night and steal him away and say to the people, 'He has risen from the dead,' so the last deception will be worse than the first. Haleluya. Ndi tshini tshine ko tsha khou itisa uri vha ye vha humbele maswole a u linda tshalo? Ndi tshaloḓe tshi tshine tsha tea u lindiwa. Ndi mini zwine zwa vha mbiluni dzavho zwino vha itisa uri vha ye kha khosi vha ri ro elelwa? Haleluya! Zwi sumba zwori ngoho i khou ṱanziela khavho zwa uri zwa vhukuma houḽa munna u ḓo vuwa. I ncini lexi xi endlaka ku va kombela masocha ku va ya langutela sirha? I sirha ra njhani leri fanelaka ku ri ya languteriwa? I ku timbilwini ta vona a va swi tiva. Ntiyiso timbilu ta vona a wu tele ku ri wanuna lowu ta pfuka. Manje-ke bantu bakaThixo, kanti kuyini okwenza ukuthi bakhathazeke kangaka abantu bakaThixo ukuthi baze bahambe engcwabeni lomuntu osefile, osofakiwe engcwabeni, ongasakhulumiyo, bahambe ethuneni bacela amasotsha ukuthi azolinda ithuna, ithuna okulomuntu ofileyo? What kind, kuyini okwenzakalayo lapha? Kuyabafakazela ezinhliziyweni zabo ukuthi lo muntu wakhulumayo ukuthi uzavuka ngosuku lwethathu, impela iqiniso uzavuka. Nasenzeni esingakwenza ukuthi sinqabele leso senzo? What kind of a grave where somebody has died, where somebody has been buried, and still you are going to ask for a first battalion from the king to come and guard a dead person? It is evident that in the heart of their hearts, consciously, they know the truth, that this one who said what he said is faithful. He will do it. He would rise again. Yes, vha khou ḓidzhenisa mushumoni nga ḓuvha ḽine vha sa fanela u shuma. Va tinghenisa ntirhweni hi siku leri va nga fanelanga ku va tirha. Uyazi, bayazingenisa emsebenzini ngelanga okungamelanga basebenze lona. Vho hangwa. They are actually committing themselves to do some work in the day that was sacred, where they were supposed to be resting and not doing anything. Va rivele ku a va fanelanga ku va tirha. Sabatha i shumiwi. Hi Sabatha ku tirhiwi. You don't work on the Sabbath day, awusebenzi ngeSabatha. Na vho vha vho khou hangwa uri ṋamusi ndi ḓuvha ḽa Sabatha. Mara vona se va rivele ku namuntlha i siku ra Sabatha. But they are forgetting, bayakhohlwa. Vha vha khou tea vha khou rabela ngei. A va fanele va kha va khongela le. They were supposed to be praying, bakumele ukuthi babe bethandaza. Mara vha khou linda muvhili afha. Mara se va rindza ntsumbu. Kodwa nampa-ke sebelinda-ke umuntu ofileyo. Now they are actually guarding the body of somebody who has died. Haleluya! Paseka i ya vhofholowa. Paseka ya tshuntsha. The Passover bringeth forth salvation and freedom. Ipaseka iyenza ukuthi umuntu akhululwe, iyenza ukuthi kubuye ukukhululeka. Vho ila Egipita vha bva. Hallelujah. Na riṋe ri khou tea u ila ri bve zwivhini. Va yile eEgipita, va hi humesa Egipita, na hina hi fanele ku hi dya Paseka hi huma swidyohweni. The forerunner to this Passover, which was held in Egypt, they actually observed that Passover and then they left Egypt, all of them, after 430 years in captivity. In the same manner, this Passover, people have to actually be delivered from sin. We need to have an exodus from sin. Naleli Paseka balidla abaJuda beseGibhita, baphuma ngobuningi babo bahamba. Nathi iPaseka lethu esilihlatshelweyo onguJesu Kristu, kumele abantu bakithi baphume ezonweni. Pilato, verse 65. 65. Yes. Pilato a ri, vhalindi ngevho, tshimbilani ni yo linda nga hune na ḓivha. Amen. Pilato a ku eka vona, Mi na valanguteri, yanani mi ya langutela hilaha mi swi vonaka hakona. Pilate said to them, "Ye have a guard, go your way, make it as secure as you know how." Vha khou dzhena mushumoni. Va ya nghena ntirhweni. They are actually going to be committed to a job. Sebehamba ukuyangena-ke umsebenzi abazidalele wona. Vha linda ḽivhiḓa ḽine vha ḓivha zwauri ḽi tou vha na muvhili fhedzi, ene Kristo o tsa nḓuni ya shango vhudzula vhafu u yo tshumaela havhaḽa vhe vha fa nga tshifhinga tsha maḓi mahulwane, vha khou yo tshumaedziwa hangei. Haleluya! Va ya langutela. nsirha lava swi tivaka ku ko va na ntsumbu ntsena. Yena Kristo a nga kona, u fambile u ya eHades la ku tshamaka vafi, u ya huwelela evhangeli ka lava nga fa va arile hi nkarhi wa Nowa. Manje nampa-ke abantu bakaThixo bahamba-ke engcwabeni ukuyalinda isidumbu. Yena uKristu uqobo sehambile, sehambe kulabana abafayo ngesikhathi sikaNowa bengakalizwa ivangeli. Iyaphuma indaba khona le eHayideni, iyashisa indaba khona eHayideni, kodwa nampa laba abanye balinde isidumbu esasithiwa nguJesu, kodwa uKristu kaThixo uhambile khonale phakathi emkhathini womhlaba. Now look at this one. They are actually guarding the body Jesus, but the Christ of God has gone into the depths of the earth to go and preach to those people that had died during the time of Noah, who didn't have the privilege of the gospel being preached unto them. Today and at that day, there was a great revival in hell when the Lord Jesus Christ himself was preaching the gospel of the kingdom. Vhone vho ima na dziphuraphura, dzindebvu dzo lapfa, vho tanga tshalo, vho dzhena mushumoni, mara khosi i khou shuma ngei fhasi. Kristo u khou tshumaedza na ṋamusi, kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi Kristo u khou tea u ita mushumo muṅwe na muṅwe. Vona va yimile na mpahla ya vona ya vuprista na malebvu ma vona vo leha, va langutela nsirha, kasi Kristo yena n'winyi a nga kona, u le ku endleni ka ntirho. Na namuntlha kwala ka Bungeni, Kristo u fanele ku endla ntirho. Manje-ke khangelani bantu bakathi, ingwevu, indevu zilapha zitshaya esifubeni, ziyabhodabhoda ngethuna, zikhangela ngale nangale, kasikwazi ukuthi zikhangela umzimba kuphela, kodwa uKristu kaThixo ukhonale phakathi emhlabeni.